Amen, amen. Welcome family Kuɔth yɛn diaal guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n. Ci nɛ yɛ ciöl kä Nuer Sabbath School Ministry kiɛ Nuer Sabbath School lesson in kɔn a ŋi̱i̱c. Canɛ quarter mi new canɛ jɛ tok ɛ te tok kɔn i̱ juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Time just fly by, la wek kɛ pɛth along in time. Right kɔn kɛ mi cali controversies kiɛ kan lɛ look up a gɔaa yɔ ba ku ben luɔc kɔn what that mean, la ci rɛ mi ɛ gɛm kiɛ ruacni tin guac kiɛ ti dɔ̱ŋ ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic kɛ jɛ dee wä kɛ kɛ, jɛn ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔnɛ. Bok in kuɛn kɔn ɛ jɛn bok in cali Mark, te kɔn kä bok in cali Mark, kä ram in ci gɔ̱a̱r kɔn ɛ professor kä theology, Doctor Tom Shepherd. La ɛ lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä bok cɔal i̱ Mark, ɛ bok cɛk cɛk ba tëëkɛ powerful point lätdɛ kɔn. Jɛn ɔ kɛn misunderstanding ni tin te thi̱n kiɛ ciaŋ i̱ cieŋ kɛ kɛ kɛn ji̱ Jews. Tëë tha̱a̱ŋkiɛn ti dɔ̱ŋ ci kɔn kɛ go̱r dee kɔn kɛ repeat. So lesson ɛmɛ bɛ kɔn bɛ ŋi̱eec kɛ tha̱a̱ŋ ŋɔaani tin dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ kap cuɔ̱ŋ mi ruac kɔn kɛ naath kiɛ luäk kɔn naath. So ciöl nɛ yɛ yɛn diaal ɛn raan a bi kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ kä share bä yɛn a friend ni ku kiɛ family du. Walɛ ciök in tit kɔn kɛ wi̱dan tëë kä Mark ciök kä 2 bɛth 27 kɛnɛ 28. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛn ɔ, and he said to them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Which mean ɛ wä nɛnɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ca lat kɛ kui̱ raan ɛ ci raan kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. So bi kuɛɛr Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ dämandan ni David Kɛk ɛn la kɔn ɛ luäk, bɛ welcome. Bia pal bä kɛ team da, ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ lɛ te rɛy jäli, kɛ tha̱a̱ŋ nath in cɛ pua̱nykiɛn cɛ kɛ lɛ dual. So jɛn ci yɛ liŋ ni jɔw David, most of the time la he stepped in and helping out. So bi kuɛɛr Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ jɛ kɛ bɛ poth bä kɛ lat in di̱i̱t ɛ lɛ dɛ lɔŋ. So ɛni brother David, welcome to Sabbath afternoon kiɛ kɛnɛ Sunday lesson bi kɔn bɛ ŋi̱eec kɛ jɛ mɛni bi kuɛɛr Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. A liak ti kɛ kuäär ni Kuoth koc ɛ kɔn nuŋ rɛy juuk ni mɛ. Ɛn lar ku te lɔc ɛlɔ̱ŋ, ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col. Min go̱o̱rɛ bi kɔn nyuak ce̱t mɛn ɛ kɔn a lɛ ni wän kä. Go̱o̱rɛ yɛ dee kɔn cuël kɔ dee kɔn ben kä juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ rɛy buɔ̱k ŋi̱i̱cä duel gɔ̱rä cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ lɛ kɔn a kuɛn cäŋ ruacɛ kɛ kui̱ gɛmni. Ya, ce̱tkɛ mëë ci kɔn liŋ juɔk rɛwdɛ cäŋ kɛl rɛy lat Kua̱r ni Yecu, canɛ tëë ci tuɔɔk thi̱n ci kɔn kɛ liŋ kɛ kui̱ kä tëë ci Yecu kɛ lat kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. So ci lɔcdan tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ci Kuoth cɛ kɔn puk ɛ jɛ kɛ li̱eŋdan kɛ tin ci Mak ɛ gɔ̱r kɛ kui̱ lat Yecu, ciötdɛ kɛ ji̱ kuäärɛ, jakdɛ kɛ nɛy tin tekɛ rik kä gɔw. Mɛni ciaŋ palädɛ mɛn la cäŋ in laŋ ni ciaŋ kɛ bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛ pi̱c luaŋ kɛɛliw bɛ kɛ mi laŋ kɔn. Ɛn walɛ lotdɔ ci kɔn ɛ bi jek kä juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn ɣöö cɛ tekɛ gäm do̱r ti ci tuɔɔk. Ce̱t ni mëë ci kɔn liŋ juɔk rɛwdɛ ɛn ɣöö rɛy län Yecu diaal la gua̱n jiäkni ɛ jɔc mɛni cäŋ in ŋi̱i̱c rɛy luaak Kuɔth. Lɛl gua̱n jiäkni ɛlɔ̱ŋ kɛ dee a dup kɛ dee a kä kath. Bikɛ ben kɛ yiey ti jiäk a bɛ ben bä kɛ rɛy cär nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ bi kɔn ti ŋuan banɛ kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ tëë ci tuɔɔk rɛy la̱t Yecu kä nɛy tin la bo̱o̱th palkä kɛnɛ ŋi̱eec ŋuɔ̱tni mɛn ni ji̱ luaak Kuɔth ni kɔ̱kiɛn tin ci gua̱n jiäkni kɛ la̱a̱t kɛ ɣöö bikɛ mɛn la̱t Yecu ɛ ni bi kɛn ɛ gak. Ya kä min ci Mak a gɔ̱r kɛ kui̱ la̱t Yecu kä Mak ciök 2 bɛth 1 wäni kä ciök 3 bɛth 6 ca lɛŋ ti cop 5 ni do̱ ca kɛ luay thi̱n in gua̱a̱th mi. La lɛŋ ama thuk ba gɔn kɛ lɛŋ dɔ̱diɛn. Bi lɛŋ mi thuɔ̱k ba gɔn kɛ lɛŋ dɔ̱diɛn. Kɛ cɛɛni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn luäk kɛ ɣöö min go̱r Mak ɔ lat ɛ gua̱a̱th mɛ kui̱ Yecu, lat ni kɔn ɣöö Yecu yɛ ŋa. Rɛydiɛn kɛn diaal lat kɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ ŋa. Ya, canɛ Kuoth canɛ jɛ thiec kɛ ɣöö bɛ kɔn luäk kɛ li̱eŋdan kɛ min ba lat kɛ jɛn ŋi̱i̱c juɔkä min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ. Ya, ɛn walɛ lotdɔ bi kɔn wä kä min banɛ lät jɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛn ciök naŋ rɛwdɛ bi kɔn ruac thi̱n ciök 2 kɛn ciök 3 kä Mak. Bi kɔn la̱t Yecu ɛn lätdɛ la Mɛthia bi kɔn nɛn. Kɛnɛ gɔy diaal tin jɔc rɛy la̱tdɛ la ta̱a̱ la̱tdɛ min ti thi̱n. Ta̱a̱ lät kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ nyuɔ̱th rɔɔdɛ kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c yɛ ŋa. Kɛnɛ ta̱a̱ lät gua̱n jiäkni ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɛn ta̱a̱ Yecu in jɔc, bi kɛn nyɔk ɛ meŋ ala mi dɔ̱diɛn rɛy cär nɛɛni tin liɛŋ kɛ jɛ. Ya cäŋ in nhiam bi kɔn ruac thi̱n lɛ do̱ ɛ min ca gɔ̱r kä Sunday. Nɛmɛ bi kɔn mak ciök 2:6 wäni kä 12 lɛ do̱ bi kɔn kuɛn. Min ca gɔ̱r kä Sunday i̱ jak ram mi cɛ nuäŋ kä gɔaa. Ruac ɛmɛ ɛ lɛŋ mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ kä ɛ lɛŋ mi gɔaa, go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuɛn kɛ nhiam bi kɔn kulɛ wä kä tin kɔ̱kiɛn tin dee kɔn kä lat kɛ kui̱ kɛ nɛmɛ. Mak ciök 2:6 wä kä 12. Cɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ ram mi cɛ nuäŋ mi ca jak kä gɔaa. Mi liny kɔn kɛ kuën. Di go̱o̱rɛ bɛ lieny kɔn, bɛ kuën kɔn, cäŋ ci kɔn bi lan kɛ kɛn bɛ ni diaal. Ruac in ca lat thi̱n jɛnɛ. Ca lar mëë cɛ loc kä Kapernaum kɛ kɔn in ti tɔt cu ruac wä raar in ɣöö te Yecu cieŋ. Kä cu nɛy ti ŋuan rɔ do̱l jɛ, a cuɛ thil gua̱a̱th mi cu duɔth kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔ̱ŋ amäni thok duëël. Kä lät Yecu kɛ ruaacni Kuɔth. Cu tha̱a̱ŋ nath ben nööŋ kɛ jɛ wut mi cɛ nuäŋ kap kɛ jɛ ɛ wuni da̱ŋ ŋuan. Kä min cikɛ jɛ dee luäŋ kɛ naŋ geekädɛ kɛ kui̱ ril ɛ nath. Cukɛ wi̱c duëël puɔth kä mëë cikɛ gua̱a̱th lɛp wi̱i̱dɛ. Cukɛ wut in cɛ nuäŋ luay piny kɛ galɛ. Kä mëë ci Yecu ŋa̱thdiɛn nɛn, cuɛ wut in cɛ nuäŋ jiök i̱ gatdä, ca dueerku päl. Täämɛ dee tha̱a̱ŋ ji̱ gɔ̱rä nyuurä duëël, cärkɛ kɛ lo̱ckiɛn i̱, ɛŋu ruac wut ɛmɛ inɔmɔ? Kuoth ɛn Kuoth, ɛŋa mi dee dueer pälikä? Ciɛ ni Kuoth kärɔa? Kä ni min ci Yecu ɛ ŋa̱c kɛ yiëëdɛn ɣöö thiec kɛ rɔ kamnikiɛn, cuɛ kɛ jiök i̱ ɛŋu thiec rɔ inɔmɔ kɛ lo̱ckun? Thia̱k ni mi̱th ɣöö ba wut in cɛ nuäŋ jiök i̱ ca dueerku päl, kiɛ ɣöö ba jɛ jiök i̱ jiɛc rɔ kɛn köölu kä jäli? Kä ɛ ɣöö bia jɛ ŋa̱c i̱ te Gat Ran kɛ luaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bɛ dueer päl. Kä cuɛ wut i̱ cɛ nuäŋ jiök i̱ ɛn la̱rä jɛ ji̱, jiɛc rɔ kä kɛn köölu kä wër dhɔru. Cuɛ rɔ jiɛc kä ni gua̱th ɛmɔ cuɛ köl ɛ kap, kä cuɛ wä raar nhiamdiɛn diaal, kä cu kɛn diaal maar, kä cukɛ Kuoth liak wä kɛ i̱ kɛn i̱ mi ce̱tkɛ nɛmɛ mɛ nɛn. Palnɛ. Lɔcɛ tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ruac in ci la̱t nɛy Gua̱a̱rdiɛn in ca gɔ̱r ɛ lɛɛdu ni Mak. Lɔcɛ tɛth Kuothda kɛ tin ga̱a̱c kɛ naath tëë ci la̱t kɛ gua̱a̱th cuwä tin cuɔ̱ŋ bä kɔk kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Thiec ni yiëër min gɔaa Kuothda kɛ ɣöö bɛ loc kɔ kɛnɛ cär kɛ thiäŋ kɛ ɣöö bakɛ tekɛ li̱eŋ kɛnɛ cuɔp lɔaac kɛ min go̱r lät kɛ kɔ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ya, ce̱tkɛ min ji̱ kɔn liŋ ɛn wanɛ. Yecu gua̱a̱th ëë tëë ŋi̱i̱ckä, ci kɔn liŋ juɔk ëë ci wen ɣöö cɛ ŋi̱i̱c dhɔr Peter. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ nyɔk luny dhɔr Peter nyɔk kä Kapernaum. Nɛy ti ŋuan cikɛ ben kä jɛ liɛŋ kɛ ruacdɛ. Min go̱o̱r kɔn liɛŋ nɛmɛ kä jɛn liɛŋ ɛmɛ kɛ ɣöö ca ram min cɛ nuäŋ ca jakä gɔaa, ram min ca nuäŋ, ram mi ca nööŋ ɛmɛn mi kɛ da̱ŋ ŋuan. Ti tekɛ ŋa̱th kɛ min la Yecu a lät. Mëë cikɛ thieek kɛ gua̱a̱th ëë ŋi̱i̱c Yecu thi̱n, cɛ thil gua̱a̱th mi coth kɛ duëël kɛ duëël cɛ thia̱a̱ŋ kɛɛliw. Mɛn mëë cikɛ wi̱c duëël i̱ kɛn puɔth min ca gɔ̱r kä 6 kɛnɛ 2. Ɛn wanɛ mɔ, cu kɛ raan cu luay piny nhiam Yecu. Min ci ruac Kuɔth a lat gua̱a̱th mɛn ɣöö ci Yecu ŋa̱thdiɛn nɛn. Kɛn Yecu ruac kɛ ram min cɛ nuäŋ ce̱t min a lät ni wen kɛn ɣöö bɛ raan thiec i̱ ŋäth jɛ bɛ jakä gɔaa kiɛ ŋu go̱o̱r mɔ dee lät kä ji̱. Wa köö cɛ ŋa̱th nɛn ni te nɛn lɛ do̱ cu tuɔɔk ni ɣöö bɛ ruac kɛ jɛn ram min cɛ nuäŋ. Ɛn ɣöö gatdɛ ca dueerku päl. Gua̱n ni nyi ŋuan la kɔn a liŋ ɛn ɣöö ram min tekɛ riɛk kɛnɛ riɛk in ci jɔɔc raar puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn raan mal a go̱o̱r ɔ ba la̱t ce̱tkɛ mëë ci ram min cɔr thiec, ci ram min cɔr thiec, ci ram min cɔr lat ni ɣöö ɛn go̱o̱r ɔ bia jakä, bia jakä ɣöö bɛ nin. Bä rɔ nyɔk kɛ nin. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ram min cɛ nuäŋ ruac kɛ ɣöö i̱ dee puɔ̱nyni jakä gɔaa. Kä kɛn nɛy tin kɔn luac kɛ jɛ piny bä lɛ thiec. Duundɛ ɣöö cɛ lat ni ɣöö ca dueerku päl. Ɛŋu lat Yecu ni ɣöö ca dueer ran ca kɛ päl kä mɔ kɛ nhiam? Kɛn puɔ̱nydɛ kɛn ɛ kɔn jakä ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ɣöö nɛmɛ ɛn ɣöö bi puɔ̱ny ran cuuc ɛ jɛ la tuk riɛk ɛmɔ. Duer ɛ jɛn jak raan kä ɣöö bi raan cuuc ɔ. Cuɔ̱c nööŋ ɣöö ci raan duer. Mi ka̱n päli kä dueeri kɔn thuk kɛ nhiam. Thilɛ mi jak pual pua̱ny, thilɛ mi moc pual pua̱ny ran kɛ luɔt mi gɔaa. Ɛ ni mi ci puɔ̱nydɛ gɔaa ni rɛy yiëëkädɛ. Ɛ jɛn tuk riŋni mi nöŋ raan mal. Mi ca jɛ woc ɛn duer. Kui̱c ɛmɔ ci Yecu lar i̱ ca duer kɛ päl. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn tuaak gua̱a̱th ɛn tuɔɔk gɛm thi̱n. Cu kɛn gɔ̱a̱r tin te wanɛ mɔ lɛ do̱ cu thiec ɛn ɣöö dee tuɔɔkdiɛn ɣöö dee Yecu ruac kɛ jɛ, ruac kɛ jɛ mɔ dee a dueer päl kɛ nɔmɔ ci Kuoth ni Kuɔth a thuɔ̱k pa̱ny. Dee a Kuoth ni Kuɔth mi ci Yecu a Kuoth. Kath nhiam go̱r kɔn a banɛ liŋu. Yecu a Kuoth kä tëëkɛ lua̱ŋ kɛ päl dueer nath kä. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee raan pal dueer kɛ, kä tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee raan jakä gɔaa. Duŋ mi ciɛ Kuoth lɛ do̱ dee a te dee a Kuoth ni Kuɔth ɛmɛ cɛ la̱t ni ɣöö dee a dueer nath päl kɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ ram mi jiɛc rɔɔn tɛmɛ rɛy ric mɛn kɔn thi̱n ɣöö laarɛ jɛ i̱ bä dueer ku päl kɛ. Lɛ do̱ dee kɔn ɛ la̱r i̱ Kuoth ni Kuɔth kɛ ɣöö thilɛ raan mi tekɛ lua̱ŋ kɛ päl nath kɛ päl dueer nath kɛ kɛ ɣöö Yecu ci raan ɛ Kuoth. Jɛn kɛ ɣöö dueer nath la päl kɛ kɛ jɛ mɔ. Kä bɛth in wɛɛr rɛwdiɛn ci kɔn cu liŋ i̱ cɛ ram min cɛ nuɔ̱ŋ jiök gatdä jiɛɛr rɔɔdu kɛ pual pua̱a̱ny kä jäli kä kɛn kölu kä wër. Ba riɛk kɛl ni ci wä jɔɔc in wanɛ mɛ ɣöö nɛy tin la gɔ̱a̱r kiɛ ji̱ gɔ̱rä ti te kɛɛl kɛ Yecu tin caarɛ wä ma lät Yecu ɛ Kuoth ni Kuɔth. Kɛn kɛ wäŋ kiɛ lɛp ci ka ciöör kɛ jɛn cäŋ mɔ. Kɛn kɛ min gɔaa in ci Kuoth a la̱t in gäi na in liakɛ Kuoth kɛ jɛ nɛy diaal. Kɛn kɛn kɔn jek kɛ ɣöö guic kɛn ɛ ci Yecu dueer naan dee pälikä kä cɛ pual pua̱ny dee ka̱m naath lɔr. Kui̱c mɔ ɛ ciöör mi jiääk kä a la palan ɣöö cɛ dee tuɔɔk ɛn ɣöö bi kɔn min ci Kuoth ɛ la̱t ɛn gɔaa ɛn dee kɔn liak ni jɛ kɛ jɛ bi kɔn ɛ bay. Wä can wä pɛn kä ɣɔ̱ɔ̱n wä ce̱tkɛ min ci tuɔɔk kä ji̱ gɔ̱rä palnɛ. Liak wä kä ji̱ Kuoth Dak koc ni bo̱th kä ji̱n thaak mɔ. Ni luɔ̱ny liak ɛlɔ̱ŋ Kuoth Dak ŋuaŋ diaal ŋa̱a̱c ɛn a rɛn ci la̱t. Lɛ wäŋä kɛ bakɛ tin ga̱a̱c kɛ na ti lät i̱ ba kɛ nɛn kä bakɛ liak ni ji̱ cakɛ bi ŋot gɔaa din kɛ buɔ̱m luaac kɛnɛ diɛw dak ɣöö ji̱n ci ji̱n Kuoth, ji̱n Kuothda kɛ ji̱n kɛɛnda kɛ ci kɔ luɛl ci nɛ cak ci nɛ nyɔk mi yop kɔ kärɔm tik dɛ cuɔ̱ŋ tɛm. A lɛk tekɛ ji̱ ŋuanɛ diaal bo̱th nɛ rɛy kä tin bakɛ la̱t wä nhiam ŋa̱th ci di cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen.